classe 2, terzo classificato Brunetta. Macchina tua. No, 39. Sì, allora, oggi va così. Sì che non l'hanno incorporato. Ok. Brunetta, terzo classificato della Plus 2, Ceraolo Alessio, secondo classificato della Plus 2, Plus 2 che è appannaggio di Pivetta Riccardo. No, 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 adesso dobbiamo andare avanti con categoria C Turbo. Terzo classificato Mancini Marco.